In the National Geographic documentary, The Rescue, the directors Chai and Jimmy Chin somewhat made the British divers Rick Stanton and John Volanthen seem as if they were the victims when they were blocked by the Thai Navy SEALs from entering the cave to aid the rescue of 12 children and the football coach in Thailand. Although the governor was in charge of the incident, he had devolved all responsibility for the diving to the Navy SEALs, and that they were very clear that they wouldn't let us go in the water. Our area of expertise is different. At that point, it's really not safe to go in. The UK team still insists. It got quite heated. You understand? Thailand. 13 children. I don't care. Okay. The argument went all the way up top. He actually told the UK guy, if you die in there, don't expecting us to go fetch your body. Although the Thai Navy SEALs explained that it was not safe to go inside the cave, Chai and Jimmy did not clarify that the British divers refused to listen to anything the Thai Navy SEALs were trying to convey to them, and that the Thai Navy SEALs were already for hours in process of evacuating the cave, because they expected the entire cave to flood any moment. ตอนนี้กลายเป็นแบบน้ำไหลแล้วสักพักน้ำซ่าเลยครับไม่ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเรายังนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเรานี่แหละจะเป็นผู้ประสบภัยเพราะว่าเราจะติดช่องทางขึ้นโถง3มันจะท่วมก็ขออนุญาตปากถ้ำถอนตัวเขาก็โอเคระหว่างที่ออกมาก่อนที่เราจะถอนตัวเนี่ยก็คือยกหูอีกทีนึงยกหูหาปากถ้ำอีกทีนึงว่าเช็คแล้วนะไม่มีใครพี่จะออกแล้วนะเดี๋ยวมีอะไรติดมือไปได้จะติดไประหว่างนี้ถ้าใครจะเข้าก็ไม่ต้องให้เข้าแล้วพี่เข้าไม่ได้อันตรายอะไรเงี้ย Unlike Rick Stanton, John Volanthen, who is a Boy Scout leader, did not understand the meaning of chain of command and chose to get more aggressive with the Thai Navy SEALs who were clearly given orders to deny anyone entrance into the cave. And not only John was getting hostile. ลุงเวิร์นเขาเป็นคนพามาเขาก็บอกว่าจะเข้าไปในถ้ำตอนนี้ผมว่ายังเข้าไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นนสรเป็นผู้รับผิดชอบการดำน้ำนะครับคนกำลังขนของมาว่าแบบอยู่ไม่ได้ให้เก็บของเก็บอะไรเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วน้ำมันแบบท่วมแล้วน้ำมันแบบมันไหลเร็วพอสมควรนะครับเขาจะเข้าไปให้ได้เขาแบบไม่สนใจหรอกว่าพวกเราอยู่ตรงนั้นจะเป็นใครที่ไหนแต่เขาจะเข้าไปเหมือนประมาณว่าแกมีโมโหอ่ะแล้วทีนี้ผมก็เลยโทรหาผบ.นสร.ตอนนั้นจะให้เข้าไปไหมแกว่าโอเคอนุญาตให้เข้าไป I don't care. Okay. Ignoring all the Thai Navy SEALs' warnings, the British team was eventually led inside the cave, and for some reason Chai and Jimmy went completely silent of what happened next. Just halfway to Chamber 3, the base camp, the British would even ignore the second warning from Thai SEAL Lieutenant Bun. ทีนี้เขาก็เข้าไปกัน 3-4 คนของกลุ่มของเขานะครับแล้วก็สวนทางกับหัวหน้าบุญพอดีตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครคือเราไม่เคยเจอกันมาก่อนมาสวนกันประมาณไม่ถึงครึ่งทางครับประมาณ1 ใน 3นับจากปากถ้ำมาก็คือ1 ใน 3ของระยะทางผมก็ถามเขาว่าไปไหนเขาไม่ได้นะครับอะไรเงี้ยก็บอกเขาเป็นฝรั่งเว้ยฝรั่งเราก็ถามจะไปไหนยังไงไม่เข้าแล้วนะไม่มีใครเข้าแล้วชุดเราถอนแล้วเขาคงรีบของเขาครับเราก็รีบของเราก็เลยเหมือนแบบยืนหยุดคุยกันนิดเดียวแล้วก็แยกเขาก็พูดประมาณว่าเราจะต้องไปช่วยเด็กอยู่แค่นั้นแค่นี้เองอะไรเงี้ยครับ Shortly after brushing away the second warning, the Brits arrived at the U-bend, around 50 meters away from Chamber 3, where Robert Harper got into some serious problems. Robert went through a narrow passageway which filled up with water behind him all the way to the roof. Now, Robert was left with only 2 options. Stay in Chamber 3, which would have forced a rescue, or free dive back and risk drowning. Robert was 65 years old at the time and appeared unfit and overweight, but chose to free dive his way back, which was a very close call. If anything would have happened to Robert on this day, it would have been most likely the end for any other foreign intervention in the Thai cave rescue. And not even 30 minutes after the Brits entered the cave, they followed the SEALs out. แป๊บเดียวเลยแบบเหมือนตามผมออกมาเลยช่วงเวลาแป๊บเดียวครับ But with almost sabotaging the rescue, the biggest joke was yet to come when the British made it back to the entrance of the cave. Verne then told the Thai Navy SEALs that the cave would soon flood to the entrance and called for an evacuation. And 3 years after the rescue, in his book Aquanaut, Rick Stanton would then actually credit Verne for his prediction on that day. And why did the National Geographic directors leave all those important details of the story out? The answer to that is quite simple. Rick and John are the absolute heroes in Chai and Jimmy's version of the Thai cave rescue. Therefore,
They could not betray the Brits as almost sabotaging the rescue, in addition to them 2 days later also giving up on the children. I am extremely disappointed in myself that we kind of gave up when we did. That shouldn't have happened. It's just not a great beginning for an epic, heroic story.